soy mía. Hola, soy Vicente. ¿Y cómo estamos en la oreja de mí? ¿Qué tal si lo subimos ahí a tu bar? Juanito, Juanito, Juanito. Juanito, Juanito. Eso es maltrato animal. Oye, ¿por qué me sacaste eso? Estaba jugando. No, a lo de Carlos yo no tenía. Sí, para jugar fuera. Apúrate. Te dije que eso no era para jugar. Yo lo tengo para otras cosas. Ay, ven, yo gané. Soy campeona. Sí, me voy a chupar la estrellita. ¡Yo gané! Oye, yo había ganado. Estamos en China. No me rajuñes. Te voy a morder. Déjeme ir. Ya déjame en paz. Oye, ¿sabías que mi primo tiene un timón? Uno de esos animales. Un timón. Se llama timón. Y la otra se llama dulce. Pero la dulce muerde más fuerte que el perro. Y el timón es cariñosito, pero se escapa. Ay, por fin me libré de este monstruo. ¡Gane! ¡Changuato, fa! Corto. No había cortado. La deja.